Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni ndai online mungga hpe e madat hkam la nga ai, anhte tsawra hkungga ai, lawu ga ginwang, hpung masha ni yawng hkra hte e, mungkan shara shagu de nga ai Karai Kasang hpe kamsham nga ai sagu hpung masha ni yawng hkra hpe e, Karai Kasang tutnawng shaman chyeju jaw ya u ga law. Anhte KBC hpung masha ni yawng gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap nga ga ai. Lai wa sai 28 ning daram, 1995 ning kaw, ndai Mandalay kaw e galaw lai wa sai, Jinghpaw laika lu la ai 100 ning hpring jaw poi kaba hte KBC a 32 ning mung shawa zuphpawng kaba ni hpe e wu di di galaw la lu sai. Dai hta anhte kaga maigan amyu masha ni a man hta mung Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam ni anhte lu galaw saga ai. KBC ting hta anhte yu dat ga nga jang mung, 1977 ning hta e, sasana du ai 100 ning hpring ai jaw poi hta anhte Myen mung hta mung, mungkan hta mung, mu lu na yak la ai, anhte hpung masha ni marai 6214 hte hkalup hkam la ai lam ni hpe mung anhte galaw lai wa lu saga ai. Masum ning masum tsa sasana prat hta mung, Karai Kasang hpe e chye chyang wa na matu hte, Yesu a tsawra ai lam, hkye la ai lam hpe e hpung masha ni law law hkawn hkrang wa hkra, sasana galaw lai wa saga ai. AD 2000 ning chyeju shakawn ai lamang hta mung, anhte ni wu di di galaw la lu saga ai. Dai majaw, lai wa sai, 1882 ning, March ta 19 ya shani hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni kaw na marai sanit hkalup hkam la ai hte hpang wa ai ndai KBC gaw, ya 2022 ning na jahpan hta nga jang, hpung masha ni 4000 jan mat wa sai lam hpe na lu ai, chye lu ai, buga hpung ni mung, 500 daram rai wa sai lam hpe na lu ai, ginwang 19 nga ai lam ni hpe mu lu ai. Ndai lam ni gaw anhte hpung masha langai hpra gaw anhte a man ang ai lam hta, Hkristu hta amyu hte mungdan gawgap ai majaw, lani hte lani galu kaba wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga hta gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ai shaloi, anhte hta ra ahkyak ai lam lahkawng hpe e n-gun jaw shadum jahprang mat wa na matu hkyen lajang da ai. Dai ra ahkyak ai lam lahkawng gaw hpa baw ta nga jang, dinghpring ra ai lam hte e myit malai lu ra ai lam, ndai lam lahkawng rai nga ai. Dai ni anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ai shaloi, ra ahkyak ai lam lahkawng gaw, dinghpring ra ai lam hte myit malai lu ra ai lam rai nga ai. Shawng nnan amyu hte mungdan gawgap ai shaloi, dinghpring ai lam, ra ai lam hpe shawng anhte ni yu yu ga. Mungdan gawgap ai shaloi, anhte hta e dinghpring ai lam n nga jang, n dinghpring ai lam, masu magaw ai lam, hkalem hkalau ai lam ni nga sa nga jang, mungdan gawgap na hkum tsun, uhpung uhpawng kasha pyi naw gaw n lu gawgap ai. Dai majaw, amyu hte mungdan gawgap na hta, dinghpring ai lam, grai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. 2022 ning KBC a ga baw hta lawm ai, Chyum daw langai mi re ai, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 10 kaw nna, anhte ni ndai mungga hpe yu mat wa yu ga. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 10 gaw, Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga re ai, dai kaw na daw mi rai nga i, dai gaw, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law. Karai Kasang a mungdan, anhte ni gawgap ai shaloi, sumsing lamu hta e Karai Kasang myit dik ai zawn, dai zawn re ai myit dik ai mungdan hpe anhte ni gawgap na matu ra ai. Ndai anhte gawgap ai mungdan hta e hpa baw ra ahkyak ai ta nga jang, Mahte laika daw kaba 10 kaw na lawu de bai hti mat wa shaloi, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta e hpa baw tsun ai ta nga jang, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, nga tsun ai. Dai majaw, ndai mungdan gawgap ai lam hte dinghpring ai lam ngu gaw yep rai nga ai hpe anhte ni mu lu ai. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hte bung ai lam langai mi hpe, Luka laika daw kaba 12 daw kaji 31 hta mung mu lu ai. Dai lam hta mung, shi a mungdan hpe tam na matu, anhte hpe htet da ai lam nga. Ndai Luka laika hte Mahte laika hta n bung ai lam langai gaw hpa baw ta nga jang, Mahte laika gaw dinghpring ai lam hpe ating ting, repeatedly, ndai hku shadum ai lam hpe mu lu ai. Ndai dinghpring ai lam hpe e Mahte gaw grai nan ahkyak shatai ai lam hpe mu lu ai. Yesu shangai wa ai aten kaw na, Yesu hkalup hkam la ai lam ni, hpang jahtum Yesu si hkam ai aten du hkra, lang hte lang, lang hte lang, Mahte laika hta Yesu a dinghpring ai lam, dinghpring ai lam gade ahkyak ai lam ndai ni hpe tsun mat wa ai ni hpe anhte mu lu ai. Yesu gaw dinghpring ai, rai tim, n dinghpring ai masha langai mi a majaw Yesu hpyen ni a lata de ap kau hkrum ai, dai wa gaw anhte yawng chye hte maren, Yesu a hpung hta sha rawng ai, Yesu a sape rai nga ai, Yuda Iskariut rai nga ai. Shi gaw ndai Yesu hpe ap kau nna, hpang jahtum Yesu hpe jeyang hkrum ai shaloi, shi hpa baw tsun ai ta nga jang, "Ngai dingman ai asai hpe ap kau we ai majaw yubak kap ni ai," da. Yesu gaw dinghpring ai, dingman ai, dai hpe e shi ap kau ai. Dai majaw, shi shut dum sai, yubak mara lu dum sai majaw, shi hkinjawng ni kaw bai sa na, ndai shi la da ai gumhpraw lap 30 hpe sa jaw ai rai timung, ndai hkinjawng ni gaw dai bai n la sai, rai nga ai. Dai majaw, dinghpring ai Yesu a lam hpe yu ai shaloi, n dinghpring ai wa a majaw, Yesu hpyen ni a lata de ap kau hkrum ai lam hpe mung, Mahte a laika hta ka da ai lam ni hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai nambat langai hku na gaw, dinghpring ai lam gaw anhte mungdan gaw gap ai lam hta grai ahkyak ai ngu hpe Mahte laika hta mu lu ai. Nambat lahkawng hku na myit malai lu ra ai lam hpe mung anhte ni jawm yu ga. Anhte shinggyim masha ni hta gaw shut shai ai ngu nga chye ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap nga ai anhte hpung masha ni rai timung, ningbaw ningla ni rai timung, galaw shut kau ai lam ni mung nga lu na sha re. Hkye dan hta e hkye hpyet mung lawm chye ai, dai gaw hpa baw ta nga jang, hkye dan hte laika ka shaloi shut chye majaw, hkye hpyet hte bai hpyet na matu rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni mung shut mat jang, myit malai lu nna sharai shading la na matu ahkyak ai. Yesu a mungga ni hpe yu ai shaloi mung, ndai myit malai lu ra ai lam ni hpe e ating ting tsun ai hpe mu lu ai. Mahte a laika daw kaba 3 daw kaji 2 hte daw kaba 4:17 ni hpe yu ai shaloi, Yesu hpe hkalup hkam ya ai hkalup sara Yawhan a mungga ni hpe yu ai shaloi mung, Yesu a htawn tsun ai mungga hpe yu ai shaloi mung, myit malai lu na matu hkaw tsun ai hpe mu lu ai. Sumsing lamu a mungdan du magang ai rai nna, myit malai lu mu, nga na hkaw tsun ai. Myit malai lu ai ngu gaw, shawng e jaw sai ngu shadu ai lam, hpang e bai myit dat yu ai shaloi, n jaw mat ai, dai hpe chye na hkawn hkrang wa ai lam rai nga ai. Myit malai lu jang masha gaw, galaw hkawm sa ai lam, myit mang ai lam ni hta e sharai la mat wa ai. Sak hkrung lam dingsa hpe tawn kau da nna, sak hkrung lam ningnan hta hkawm sa lu ai. Dai aten hta anhte ni hku na, Yuda Iskariut mung myit malai gaw lu ai rai timung, hpang hkrat mat ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, myit malai n hpang hkrat na lam ni hpe mung, anhte ni dai ni dum ra nga ga ai. Hkristan sak hkrung lam hta myit malai ngu gaw, kaya kahpa lam n re ai. Ndai ga shaka ningnan hta laika buk law law ka ai kasa Pawlu nan mung, shi nnan e Hkristan ni hpe grai zingri ai, ndai lam ni nga ai rai tim, shi myit malai lu wa shaloi, Karai Kasang a mungdan gaw gap ai lam hta shi shang lawm wa ai. Anhte mung, myit n dinghpring ai, shut shai ai mara ni kaw galaw kau hkrup ai kaw nna anhte ni myit malai lu ra nga ai. Hkum shan myit marin ai lam ni, ja gumhpraw marin marit ai lam ni, arawng aya marin marit ai lam ni, manawn masham lam, ga law ga la lam, shai wa bra wa lam, chyaru nang ai lam, sawse lawk lak ai lam ni, ndai ni yawng hkra kaw na, anhte gaw myit malai hte Yesu hpang de bai kayin wa ra nga ai. Hpungdim hku nna, dai ni ndai mungga hpe e, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 10, daw kaji 33, Mahte laika daw kaba 3 daw kaji 2, daw kaba 4 daw kaji 17 hte Mahte laika daw kaba 7, 24, 27 ni hpe e mahta nna htawn tsun mat wa ai lam re. Dai ni htawn tsun mat wa ai mungga ginchyum hku nna gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai shaloi, ra ahkyak ai lam lahkawng nga ai. Dai gaw dinghpring ai lam hte myit malai lu ra ai lam hpe htawn tsun wa sai re. Dai majaw, anhte ni n ding n hpring ai, masu magaw ai, hkalem hkalau ai yubak mara ni yawng hkra hpe koi kau nna, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam de e myit malai lu let kayin wa ga, ngu n-gun jaw let hpungdim nngai law. Yawng hkra hpe Karai Kasang tut na shaman chyeju jaw ya u ga.